Тӗп хулара хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа еплерех пурнӑҫланать, мӗнле ҫитменлӗхсем пур. Вӗсене подрядчиксем йӑлтах вӑхӑтра йӗркелесе ҫитерӗҫ-и? Ыйтусен хуравне Шупашкар хула администрацийӗнче тӗпчерӗҫ. Шупашкарти ҫурт таврашӗсене тирпейлеме кӑҫал 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра 159 миллион тенки картишсене хӑтлӑх кӗртме кайнӑ, ыттине халӑх йышлӑ ҫӳрекен лаптӑксене. Программӑна 126 нумай хваттерлӗ ҫурт таврашӗнчи 25 картиш кӗнӗ. Унти ҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑка якатнӑ, ҫуран утмалли сукмаксем сарнӑ, автомобиль лартмалли лапамсем тунӑ. Анчах хӑш-пӗр ҫӗрте ӗҫсене вӗҫлемен е тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламан. Темиҫе вырӑнта ҫӗнӗ ҫулсем ванма та пуҫланӑ. Ача-пӑча лапамӗсем выляма меллӗ мар. Строительсен ҫӳп-ҫапӗ купаланса юлнӑ. Калинин районӗнче тӗслӗхрен хоккей курупкине кӗмелли ҫула шута илмен. Мускав районӗнче баскетбол ункисене ҫакнӑ, анчах ҫӗре тикӗслесе хытарман. Йывӑҫсемпе тӗмсене тирпейлемен. Кӑҫал мӗн туса пӗтерме пултарнине чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен, ӗҫсене пӗтӗмпех вара ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тата мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ кирлине пӗлме яваплӑ тытӑмсене раштавӑн 10-мӗшӗччен хутсем тӑратма ыйтрӗ. Юсав ӗҫӗсем епле пурнӑҫланнине те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Унсӑр пуҫне ларура сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли федераци реестрӗ хатӗрлени пирки каларӗҫ. Малашне кашни сусӑр интернет уҫлӑхӗнче СНИЛС номерне ҫырса хӑй усӑ курма пултаракан ҫӑмӑллӑхсем пирки тӗплӗнрех пӗлме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.